Пӗчӗк тата вӑтам услама аталантарас тата усламҫӑсен ирӗкӗсене хӳтӗлес тӗллевпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче координаци канашне йӗркелерӗҫ. Кун пирки Олег Николаев Елчӗкре пӗлтерчӗ. Унта район ҫитес 5 ҫулта мӗнлерех аталанассине те сӳтсе яврӗҫ. Районта инфратытӑмпа ҫыхӑннӑ 38 проект, коммерци шайӗнче 7 проект пурнӑҫлама палӑртнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен 1 миллиард тенке яхӑн укҫа ӗҫе кӗртмелле. Олег Николаев ку хисеп 5 ҫул валли сахал пулнине каларӗ. Пӗрле ӗҫлесе коммерци шайӗнчи проектсене ӳстермеллине палӑртрӗ. Ку вӑл районта пурӑнакансене ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерӗ, хысна налуксемпе пуянланӗ. Район ял хуҫалӑх енӗпе малтисен ретӗнче тӑрать. Ҫак тытӑма кунта аталантарма пӗтӗм майсем пур. Хура ҫӗр, ҫанталӑк. Малалла теплица хута ярас шухӑшлӑ Елчӗксем. Муниципалитета хӑтлӑх кӗртесси тӗп тӗллевсенчен пӗри. Паян Аслӑ Елчӗк салинче хоккей курупкине йӗркелес, парка тирпейлес ӗҫ вӗҫленсе пырать. Ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – ҫулсем тӑвасси. Хальлӗхе 8 ҫул тумалли хутсем патшалӑх тӗрӗслевӗ витӗр тухнӑ. Ӗҫсене пурнӑҫлама 80 миллион тенкӗ кирлӗ. Вӗренӳ тытӑмӗнче те татса паман ыйтусем сахал мар-ха. Пирӗнти Елчӗкри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта 250 вырӑнлӑ столовӑя юсаса ҫӗнетес ыйту ҫивӗч тӑрать. Хальхи вӑхӑтра шкул столовӑйӗ пӗр вӑхӑтра 8 кунӑ вӗренекене апат ҫитерме пултарать. Куллен унта 500 яхӑн вӗренекен апатланать. Шкул столовӑйӗнче ачасене лартса апат ҫиме пыни ҫитмест. Унсӑр пуҫне Ҫирӗклӗ Шӑхальти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкул ҫурчӗн тӑррине тӗпрен юсамалла. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 42 миллион тенкӗ кирлӗ пулать-мӗн. Аслӑ Елчӗкре тата тепӗр ыйту та пур. Кунта тухтӑрпа амбулатори ҫуртне ҫӗнетмелле. Вӑл юхӑнсах кайнӑ. Ӑна 1989 ҫулта хута янӑ. Вӑл хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тивӗҫтермест. Программӑна 15 культура вучахне тӗпрен юсассине те кӗртсе хӑварнӑ. Районта 11 шыв башнине юсама палӑртнӑ. Вӗсенчен 9-шне ҫулталӑк вӗҫлениччен пӗтерме шантараҫҫӗ. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл ҫуртсем ҫӗклесси. Кунта ытларах хваттерлӗ мар, харпӑр хӑй ҫуртлӑ пуласшӑн. Районта ку ыйтӑва хӑйне евӗрлӗ татса параҫҫӗ. Ялсенче пушӑ ҫуртсем нумай. Но пушанаканнисем пур. Вот пирӗн кунта Елчӗкпе килсессӗн, эпир ӗнтӗ даже вот ҫӗнӗ урам тумашкӑн Елчӗкре памастпӑр. Вот даже ҫакӑнти кивӗ ҫуртсем илтеретпӗр, мӗнле тусан илсе, чтобы ӗнтӗ анлатчӗ тесе. И ялсенче те эпир ҫын пек лартнӑ. Шел пулин те, ялсенче пушӑ ҫуртсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Пахчара та никам та ӗҫлемест, курӑкне те никам та ҫулмасть. Вӗсем ял сӑн-сӑпатне илемсӗрлетеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та уйсенче ҫӗнӗ урамсем йӗркеличчен ялсенчи пушӑ ҫуртсене район пурлӑхне куҫараҫҫӗ. Кайран вӗсене ҫынсене валеҫсе параҫҫӗ. Кунта кӑвак ҫулӑм пӑрӑхӗ те юнашарах, шывӗ те, ҫулӗ те пур, электричество тытӑмӗпе те усӑ курма пулать. Ак ҫак практикӑна Сергей Игнатьевич обобщать тумалла пирӗн и ытти районсене каласа памалла, мӗнле ҫак ӗҫе мӗнле йӗркелемелли пирки. Мӗншӗн тесен нумай район пуҫлӑхӗсем ҫак ӗҫе мӗнле йӗркелемеллине пӗлмест. Кунта енчен те ҫак судебный практика пур пулсан, ӗҫе йӗркелени пур пулсан, ҫавна пӗтӗмлетмелле и алгоритм туса памалла пурне те. А так направление, конечно, тӗрӗс. Михаил Петрович тӗрӗс калавӗ. Хире туса лартаҫ ҫурт. Ытти тӑна свет тӑсса пар, газ тӑсса пар, ҫул тӑсса пар. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Республикин аталанӑвӗн комплекслӑ программине Аслӑ экономика канашӗнче пӑхса тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев.